Sóttvarnalæknir segir að kórónuveirufaraldurinn virðist hafa náð hámarki hérlendis. Mikilvægt sé að halda áfram aðgerðum til að stemma stigu við sjúkdómnum svo að smitum fjölgi ekki á ný. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir að nú sé ekki rétti tíminn til að aflétta takmörkunum til að hefta útbreiðslu COVID-19. Mörg Evrópulönd undirbúa nú slíkt. Á annan tug bakvarða starfa nú hjá Heilbrigðisstofnun Vestfjarða og 20 bætast við á næstu dögum. Bakvörður þar segist ekki hafa átt von á svo miklu þakklæti. Nærri helmingi fleiri falsfréttir eru í dreifingu í Evrópu nú á tímum COVID-19 en áður. Stór hluti kemur frá Kína, Rússlandi og Bandaríkjunum. Meðan forðast þarf snertingu og nánd, hvetur skógræktin landsmenn til að fara út í skóg og knúsa tré. Skógarvörður sem á vingott við Lindifuru á Hallormsstað segir hann að gefa sér góða strauma. Gott kvöld. Kórónuveirufaraldurinn virðist hafa náð hámarki hérlendis í fjölda virkra smita. 40% þeirra sem hafa greinst með sjúkdóminn er batnað. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að halda aðgerðum áfram til að koma í veg fyrir að útbreiðsla veirunar aukist á ný. Annan daginn í röð batnaði fleirum en greindust með sýkinguna. 30 greindust í gær, samtals hafa þá 1616 greinst hérlendis. Óvenjumörg sýni voru greint hjá Landspítala í gær eða 671. Af þeim voru 4,5% jákvæð. Hjá Íslenskri erfðagreiningu var aðeins eitt sýni af 1284 jákvæð eða tæplega 0,08%. 658 er batnað eða 40%. Við getum sagt að við séum búin að ná toppnum eins og staðan er núna. Þannig að faraldurinn eins og staðan er núna er á niðurleið, held ég við getum sagt, en það er alveg ljóst að það má ekkit mikið út að bregða og þetta getur breyst með nýjum hópsýkingum og ef menn gá ekki að sér að þá getum við fengið aukningu í þetta. Landlæknir bendir á að erfiðasti hjallinn sé eftir í heilbrigðiskerfinu. Hápunkturinn í heilbrigðisþjónustunni kemur ekki fyrir en eftir svona viku 10 daga og sérstaklega þetta á gjörgæsludeildunum. Og þar verður álagið eitthvað viðlóandi áfram því að hver og eitt sjúklingur þarf að liggja inni ákveðin tíma. 42 er á sjúkrahúsi, 38 á Landspítala og 4 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 11 er á gjörgæslu, þar af 9 á Landspítalanum. 7 er í öndunarvél, þar af 1 á Akureyri. Sá yngsti sem þurft hefur að fara í öndunarvél, karlmaður á fertugsaldri, er nú laus úr henni. Hann er enn á gjörgæslu. 63% þeirra sem greindust með sjúkdóminn í gær er á höfuðborgarsvæðinu en 23% á Vestfjörðum. Þannig dreifingin er mjög lítil landið, getum við sagt. Við þurfum að vera vakandi fyrir staðbundnum hópsýkingum og grípa þá til ráðstafana ef að þær koma upp. Undirbúningur fyrir afléttingu á takmörkunum til að hefta útbreiðslu COVID-19 er víða í fullum gangi. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin varar við að of langt sé gengið og segir að nú sé ekki rétti tíminn til að slaka á klónni. Staðfestum tilfellum í Evrópu heldur áfram að fjölga og náðu yfir 750.000 í dag. Hjá nokkrum þjóðum virðist nýjum tilfellum þó fara fækkandi. Nú svo komið að nokkrir þjóðarleiðtogar hafa tilkynnt afléttingu takmarkana á næstu dögum eða vikum, þó yfirleitt í litlum skrefum og með fyrirvara að tilfellum snar fjölgi ekki á ný. Og hvis vi í fællesskap formår að holde tallene stabile, så vil regeringen fra onsdag den 15. april begynde at åbne landets vuggestuer, børnehaver, fritidsordninger og skoleklasser for de mindste klasser igen. Fra 20. april vil vi åbne op landets barnehager. Fra 27. april skal elever fra 1. til 4. trin tilbage på skolen og i SFO. Der giver vi barnehager og skoler god tid til at planlægge åbning. Unser Ziel ist, dass mit 14.04., also mit Dienstag nach Ostern, kleine Geschäfte bis 400 Quadratmeter sowie Bau- und Gartenmärkte wieder öffnen dürfen. Next Monday we are going to reopen some parts of our economy. We are going to go back to the situation we had at the beginning of the Avam decree at the 14th of March and we are taking all the appropriate measures to avoid a spike in the cases. In ti se bodo lahko ob predhodni izpolnitvi nekaterih nujnih pogojev mogoče začelo veljavljati že od prihodnjega torka naprej.
Alþjóða heilbrigðisstofnunin varar hins vegar þjóðarleiðtoga við að vera of værukærir þegar varnir gegn útbreiðslu veirunar eru annars vegar. Now is not the time to relax measures. It is the time to once again double and triple our collective efforts to drive towards suppression with the whole support of the society. Klúke minnir þar sérstaklega á að nýjum tilfellum fari hratt fjölgandi í Tyrklandi og Svíþjóð, en í síðarnefnda landinu eru mun minni takmarkanir en annars staðar og fjöldi veitingastaða meðal annars enn opinn. Tæplega 20 bakverðir starfa nú hjá Heilbrigðisstofnun Vestfjarða og 20 bætast við á næstu dögum. Bakverður á bráðamóttökunni á Ísafirði segist hafa mætt miklu þakklæti við komuna vestur. Tilfellum af Vestfjörðum hefur fjölgað 7 síðastliðin sólarhring. Þau eru nú 56 og 339 eru í sóttkví, langflest í Bolungarvík. Álag á Heilbrigðisstofnun Vestfjarða hefur stór aukist á skömmum tíma í faraldrinum. Yfir 40 starfsmenn stofnunarinnar eru frá vinnu. 26 eru í sóttkví, 7 í einangrun og 8 smitaðir. Flestir þeirra starfa á hjúkrunaheimilinu Bergi í Bolungarvík. Á annan tug bakvarða hefur hlaupið undir bakka á stofnuninni og er vona á 20 til viðbótar næstu daga. Sigrún Sigurðardóttir hjúkrunarfræðingur er bakvörður á bráðamóttökunni á Ísafirði. Hún kennir við Háskólann á Akureyri og sinnti síðast klínísku starfi fyrir áratug. Þegar ég semst gráði mig þess að bakvörðarsveit þá svo sem sá ég bara fyrir mér ég væri að fara bara svona að hjálpa til og fannst það bara sjálfsagt hlutur og var ekkert eitthvað að mikla það fyrir mér. Svo rosalega mikið þakklæti sem ég var eignin átt ekki vona á. Fjöldi tilfella á Vestfjörðum hefur margfaldast á rúmri viku og mikil óvissa hver þróunin verður. Sigrún segir yfirvegun og samheldni ríkja innan stofnunarinnar en að róðurinn gæti þyngst. Þetta mun örgulega taka á. Ég held við séum svona kannski í svona byrjunarfasanu með það. Þetta er svona að byrja hér. Fyrst ef þetta fer að verða meiri veikindi og þyngri að þá mun alveg geta tekið á sko. En þannig að ég alltaf ekki alveg komið þangað. Ennþá. En ég ætla að vera hérna allan fram á 15. apríl til að byrja með og kannski lengur eða þess þarf og þá kannski verður maður orðin lúin, geti verið. Og það verður nánar fjallað ástandið á Vestfjörðum í Kastljósi í kvöld. Þar verður rætt við Fjólu Bjarnadóttur deildarstjóra á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. Það sem allir starfsmenn hafa þurft að fara í sóttkví eða einangrun vegna COVID-19. Og það verður einnig rætt við Sigrúnu Sigurðardóttur, bakvörð og Gylfa Ólafsson, forstjóra heilbrigðisstofnunar Vestfjarða. En dreifing falsfrétta í Evrópu hefur aukist mikið í faraldrinum. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins segir að vefsíðum sem dreifa fölsuðum fréttum hafi fjölgað 45%. Flestar þeirra eru í Kína, Rússlandi og Bandaríkjunum. Upplýsinga óreiða og falsfréttir virðast grassera í Evrópu þar sem kórónuveru faraldurinn hefur verið sem skæðastur. Fjölmiðla nefndir og stofnanir í Evrópu segja falsfréttirnar aðlega þrennskonar. Í fyrsta lagi eru fyrirferðarmiklar misvísandi eða rangar upplýsingar töfralausnir fyrir þau sem hafa sýkst af COVID-19 eða jafnvel ráð til þess að koma í veg fyrir smit. Samkvæmt upplýsingum frá ESB fór YouTube yfir 100.000 myndbönd sem voru birt á tæplega 2 mánaða tímabili. Af þeim voru 15.000 fjarlægð þar sem innihald þeirra þótti beinlínis skaðlagt. Í öðru lagi í dreifingu mikið magn falsfrétta COVID-19 almennt. Samkvæmt framkvæmdastjórn ESB hefur síðum sem dreifa slíkum fréttum fjölgað 45%. Einnig hefur orðið 30% aukning á dreifingu með persónulegum skilaboðum, aðallega á samfélagsmiðlum og hafa stjórnendur þeirra gripið til ýmissa ráðstafana. Auk þessa fjarlæga færslur reynt að vísa á réttar upplýsingar. Notendur Facebook hafa kannski tekið eftir þessum hnappi sem vísar á upplýsingar sjúkdóminn og leiðir notendur hér á landi meðal annars inn á covid.is. Þriðja tegund falsfrétta um að kórónuveiran sé ekki eins hættuleg og stjórnvöld haldi fram. Heldur sé stjórnvöld að skerða ferðafrelsi fólks í annarlegum tilgangi. En hvaðan kemur þetta? Samkvæmt upplýsingum frá fjölmiðlanefnd hefur orðið veruleg aukning falsfrétta frá 3 ríkjum utan Evrópu. Mikið magn falskra upplýsinga kemur frá Rússlandi og Kína. Þá hefur verið sýnt fram á að svo kallaðir allt rætt hópar í Bandaríkjunum sem er samheiti yfir hópa sem oft teljast öfga hægri sinnaðir og hvítir þjóðernisinnar dreifa talsverðum fjölda falsfrétta í Evrópu.
Til þess að bregðast við þessari gríðarlegu aukningu falsfrétta sem á tímum sem þessum geta beinlínis verið hættulegar, þá hefur samstarf fjölmiðlanefnda í Evrópu verið aukið og hafa þau setið á fjarfundum síðustu vikunar. Og hjá mér Elva Ýr Gylfadóttir, framkvæmdastjóri fjölmiðlanefndar hér á landi. Elva, hver tilgangurinn? Hvað gengur þeim til sem að koma svona efni í dreifingu? Þetta kannski svona tvíþætt. Þetta annars vegar það að skapa tortryggni gagnvart stjórnvöldum og það að heilbrigðis yfirvöld í raun og veru geti hérna gert það sem við þurfum að gera. En síðan náttúrulega líka verið að svona ala á því að það gríðarlega mikill ótti hjá fólki og þá kannski svona falsfréttir einmitt það að það sé hægt að gera ýmislegt annarkvort til þess að smitast ekki eða þá til þess að ná heilsu þegar fólk hefur smitast. Svona telurðu ástæðu til að ætla að þetta sé fyrirferða mikið hér á Íslandi? Það held ég bara, ég held að við þurfum að hafa varan á okkur. Við sjáum það að það orðið gríðaleg aukning á dreifingu falsfrétta í Evrópu og það eru þær tölur og ástæðan fyrir því okkur alla fjölmiðlanefndirnir eru að vinna í þessu núna. Við sjáum það í nýlegri könnun í Noregi að 45% af þeim falsfréttum sem eru þar fjallaði COVID Og síðan sjáum við það líka að það gríðarlega mikil aukning á svona einkaskilaboðum og þetta til dæmis mjög mikið vandamál víða í álfinu meðal annars til dæmis á Írlandi og í Bretlandi. Og fólk þetta þyrstir í upplýsingar og eins og segir jafnvel hrætt. Hvaða ráð getum við gefið fólki svona, hvernig þetta greina á milli falsfrétta og staðreynda? Við þurfum náttúrulega að vera gagnrýninn á þær fréttir sem við sjáum og það ekki allt rétt sem við sjáum á samfélagsmiðlunum. Þannig að hlusta hérna á sérfræðingana, þeir vita yfirleitt hvað þeir eru að tala og faglegir fjölmiðlar sem eru að vinna að fagmennsku eru að setja réttar upplýsingar og framfæri. Og ef að menn sjá ekki svona þessa lausnir inn á samfélagsmiðlunum, þá nú mjög líklegt að þetta sé kannski ekki alveg sannleikanum samkvæmt. Takk fyrir þetta, Elva Ýr, og við áttum svo lokið hérna nú forsvæðinu. Takk fyrir það, Ólif. Framkvæmdir við breikkun Suðurlandsvegar milli Hveragerðis og Selfoss hefjast von bráðar. Eftir að framkvæmdum líkur verða tvenn gatnamót á þessum kafla en þau eru í dag 22. Vegagerðin og íslenskir aðalverktakar skrifuðu undir verksamningin við heldur óvenjulegar aðstæður í dag. Vegna COVID-faraldursins var athöfnin utan hús, passa þurft upp á að 2 metra reglan væri virt og handabönd látin eiga sig. Með breikkuninni gamli vegurinn endurbyggður að hluta og hluta lagður nýr. Alls 7,1 km leið. Gerð verða ný vegamót við Kirkjuferjuveg og Hvammsveg eystri ásamt nýju hringtorgi við Biskupstungnabraut. Þegar framkvæmdum líkur verða tvenn gatnamót á þessum fjölfarna vegakafla, en þau eru í dag 22. Byggðar verða 3 nýjar brýr á leiðinni sem og nokkur undirgöng, bæði fyrir akandi umferð og aðra eins og gangandi, hjólandi og ríðandi. Síðast nefndu samgöngumátunum raunar gert hátt undir höfði, Því til verður nýr samfelldu vegur, Ölfusvegur, sem verður með sérstökum hjólareinum frá Hveragerði að Biskupstungnabraut. Það líka verður að hugsa um virka ferðamóta og ýmsa öryggisþætti varum til dæmis ríðandi fólk og náttúrulega verður að horfa til þessa tengingar inn á aðal þjóðvegin þeim fækkar. Þannig að þetta er náttúrulega gríðalegum fyrir öryggisaðgerð. Áætlaðar kostnaður rúmir 5 milljarðar króna. Þetta stærsta verk okkar fyrir utan Dýrafjarðargöng í ákaflega langan tíma. Framkvæmdir hefjast á næstu vikum og áætluð verklok í september 2023. Það ár gert ráð fyrir að framkvæmdir hefjist við aðskilnað akstursstefna frá Hveragerði að Kömbum. Þorsteinn Víglundsson, þingmaður og varaformaður Viðreisnar, hættir þátttöku í stjórnmálum í næstu viku og tekur við starfi forstjóra eignarhaldsfélagsins Hornsteins, móðurfélags BM Vallár, steypustöðvarinnar og björgunar. Þorsteinn skýrði frá þessu í morgun. Þorsteinn tók þátt í stofnun Viðreisnar árið 2016. Hann hefur setið á þingi fyrir flokkinn síðan þá og var félags- og jafnréttismálaráðherra í skammlífri ríkisstjórn Viðreisnar, Bjartrar framtíðar og Sjálfstæðisflokksins. Þorsteinn segist að hafa sterkar taugar til þessa gamla fyrirtækis sem hann sé nánast alinn upp hjá. Faðir Þorsteins, Víglundur Þorsteinsson, var framkvæmdastjóri og síðar stjórnarformaður BM Vallár í 4 áratugi. Lærið þar að sveifla skóflu og haka mætti sig og þannig að þegar að þetta tilboð basta þá fannst mér það vera of bara skemmtilega og spennandi áskorun til að segja nei við.
Þorsteinn segir reynslun af þingmennskunni ómetanlega og hann stígi til hliðar ánægður með sín störf. Hann sé stoltur af því að hafa komið að uppbyggingu flokksins. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar segir í samtal við fréttastofu að sér þykji vont að missa öflugan liðsfélaga en ekki síður náin vin. Hún skilji hins vegar ákvörðun Þorsteins að svara þessu spennandi kalli. Hvernig voru viðbrögð þinna félaga í flokknum? Já, ég held að sé alveg ótt að segja að þau hefur þetta verið hérna ákveðin vonbrigði eða ekki segja söknuður og það er ekki betra að hverfa frá störfum þannig að mann sé saknað heldur en ekki. En ég veit líka að það bara kemur maður í manns stað og hérna mitt skarð verður auðvitað fyllt bara og hérna og flokkurinn heldur sínu starfi áfram öflugur sem fyrr. Við þingsæti Þorsteins tekur varaþingmaðurinn Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir saksóknari hjá embætti ríkissaksóknara en hún var aðstoðamaður Þorsteins meðan hann var ráðherra. Bernie Sanders hefur dregið sig úr baráttunni að verða forsetaefni demókrata í Bandaríkjunum og því ljóst að Joe Biden verður í framboði fyrir þeirra hönd. Sanders virtist eiga sigurinn vísan fyrir rúmum mánuði. I have concluded that this battle for the Democratic nomination will not be successful. And so today I am announcing the suspension of my campaign. Fyrir aðeins nokkrum vikum var það ekki í spilunum að Sanders færi halloka í þessari baráttu en almennt var talið að hún yrði milli hans og Joe Biden. Biden gekk illa að ná til kjósenda og Sanders vann sigur í fyrstu þremur ríkjunum þar sem forvalið fór fram. Iowa, New Hampshire og Nevada. Let's go on to the White House. Thank you. Í lok febrúar snerist stríðskæfan hins vegar Biden í vil þegar hann vann sigur í Suður Karolínu og eftir gott gengi á svokölluðum ofur þriðjudegi í byrjun mars var Biden kominn í góða forystu sem hann lét aldrei af hendi. Sanders hét því að vinna með Biden í forsetaframboði hans og hvatti til samstöðu. We will go forward to defeat Donald Trump, the most dangerous president in modern American history. Stendur að því að öll börn, 12 mánaða og eldri, komist í leikskóla á Akureyri frá og með haustinu 2021. Fyrsta skóflustungan að nýjum 7 deilda leikskóla var tekin í morgun. Bæjarstjórinn útilokar ekki frekari framkvæmdir. Nú ætlum við að taka fyrstu skóflustunguna að leikskólanum Klöppum. Framkvæmdir eru að hefjast núna og þeim mun ljúka í ágúst 2021. Miklar framkvæmdir hafa staðið yfir á svæði Glerárskóla á Akureyri undanfarin misseri. Auk byggingar nýs leikskóla er nú unnið að endurbótum á skólanum og íþróttahúsinu. Skólarnir tveir munu tengjast með einu gangi hérna, þar sem að dyrnar hér inn í íþróttahúsið er. Og út úr íþróttahúsinu verður hérna geymsla og lágreist bygging sem að tengi skólana líka saman. Fjárhagsáætlun hljóður upp á tæpan milljarð. Tilboðið hljóður upp á rúmar 800 milljónir þannig að við erum með gott tilboð og við teljum að þetta sé bara góð verð sem við erum að fá á þessum tímum. Nýr leikskóli mun geta tekið við alltaf 144 börnum, allt niður í 12 mánaða gömul. Það er hins vegar verið að verða við óskum foreldra vegna lengingar á fæðingarorlofi að geta þá tekið við þeim börnum sem að þurfa annarkvort að fara til dagforeldra eða þá í leikskóla, að þau getur þá farið inn í leikskóla á þeim tímamótum. Er vonu á einhverjum fleiri framkvæmdum nú þegar þetta ástand er í þjóðfélaginu? Já, það er verið að endurskoða framkvæmdaáætlun. Bæjarstjórn öll saman er að endurskoða framkvæmdaáætlun og kanna hvort að það sé hægt að ráðast í fleiri verkefni. Skógræktin hvetur fólk til að leita huggunar gegn veiru áhyggjum með því að knúsa tré. Í trjásafninu á Hallormsstað var snjó og rutt af skógarstígum til að auðvelda fólki að nálgast trén og stunda útivist og hreyfingu í skóginum. Það er sælu svipur á skógarverði þegar við hittum hann í trjásafninu. Hann er að tengja sig við straumríka lindifuru og ekki í fyrsta sinn. Já, maður finnir náttúrulega þegar maður faðmar að þetta byrjar í tánum og upp leggina og upp búkin og svo upp í heilan og maður fær svona góða afslöppuna tilfinningu og er tilbúin í nýjan dag og nýjar áskoranir. Vegna smithættu er fólk nú beðið að forðast snertingu og nánd en þá breiða trén út faðminn. Knúsiðum á alls ekki vera of stutt. Svona 5 mínútur er mjög gott. Ef þú getur gefið 5 mínútur af deginu til þess að faðma þá er það alveg nóg.
Þú getur líka sko gert það oft á dag, það er ekkert verra sko, en einu sinni dugar alveg fyrir hérna daginn og jafnvel nokkra daga, sérstaklega á sumri. Í trjásafninu á Hallormsstað eru 9-10 tegundir og mörg stór og voldug tré yfir 100 ára gömul. Margir hafa lagt leið sína þangað síðustu vikur eftir að skógræktin hófaði riðja skógartígana. Það þetta mælst til þess að fólk stundi útivist á þessum verstu tímum sem eru að ganga hér yfir á Íslandi. Og akkur ekki að njóta skógarins og fá bara orkuna úr þessu svæði. Já, við erum með 2 metra tönn sem við riðum svæði með, svo að hérna, það á að vera hægt að mætast með 2 metra bili. Ákveðna aðgæslu þarf til að vinsæl knústré beri ekki smit. Nóu nú að trjánum, þannig að fólk þarf nú ekki kannski að faðma sama tré, heldur eitthvað tré sem það finnur, ekki endilega kannski við göngustíin, heldur gott að fara inn í skó og finna eitthvað. Það þarf ekki að vera stórt og svert, það má alveg vera í öllum stærðum en aðalatrið að knúsa þetta aldrei. Það mjög gott líka að loka augunum. Ég hallar kynninni að trénu og hérna finn hérna hlýjuna og straumana, streyma frá trénu yfir í mig. Það alveg reynlegt. Og þá spurning hvernig viðrar til að knúsa tré páskana. Á morgun útlit fyrir hæglætisveður allt land. Frost allvíða í fyrramálið en hiti fer upp fyrir frostmark þegar líður á daginn. Elín Björk Jónasdóttir fer með veðurfregnir að loknum íþróttum og við ætlum að sjá hvað er á döfinni í íþróttum kvöldsins sem það Einar Örn Jónsson sem sér þær. Valsmenn í stúinni stöðu í handbolta karla. Þeir urðu deildarmeistarar eftir að keppni var aflýst hér heima en eiga eftir 2 evrópuleiki sem enn eru á dagskrá. Aron Kristjánsson segir alls óljóst hvort hann stýri barinn á Ólympíuleikunum 2021. Hann kom þeim á leikana og átti að stýra þeim þar í sumar en samningur hans að renna út þrátt fyrir frestun leikana. Og alþjóða frjálsíþróttasambandið hefur lokað fyrir lágmörkun á Ólympíuleikana fram í desember. Þá hefur HM í frjálsum sem átti að vera 2021 verið frestað ár. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sóttvarnalæknir segir að kórónuveirufaraldurinn virðist hafa náð hámarki hérlendis. Mikilvægt sé að halda áfram aðgerðum til að stemma stigu við sjúkdómnum svo að smitum fjölgi ekki á ný. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir að nú sé ekki rétti tíminn til að aflétta takmörkunum til að hefta útbreiðslu COVID-19. Mörg Evrópulönd undirbúa nú slíkt. Á annan tug bakvarða starfa nú hjá Heilbrigðisstofnun Vestfjarða og 20 bætast við á næstu dögum. Bakvörður þar segist ekki hafa átt von á svo miklu þakklæti. Nærri helmingi fleiri falsfréttir eru í dreifingu í Evrópu nú á tímum COVID-19 en áður. Stór hluti kemur frá Kína, Rússlandi og Bandaríkjunum. Meðan forðast þarf snertingu og nánd hvetur skógræktin landsmenn til að fara út í skóg og knúsa tré. Skógarvörður sem á vingott við Lindifuru á Hallormsstað segir hann að gefa sér góða strauma. Og þá þessum fréttatíma að ljúka, það er komið að íþróttumveðri og Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og það má alltaf finna nýjustu fréttir á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á rúv í kvöld. Martin Klúns, Eyjar Ástralíu eru ferðaþættir þar sem leikarinn Vinsæli ferðast Eyjar Ástralíu og fræðist sögu og menningu. Gone er íslensk stuttmynd. Maður á miðjum aldri fer í heimsókn á Gljúfrastein, heimili Nóbelskáldsins, á meðan húsráðendur eru að heiman. Eftirlýst eru ástralski spennuþættir 2 konur sem verða vitni að morði þar sem þær bíða eftir strætisvagni seint kvöld. Undir og Taturs er heimildaþáttaröð úr smiðju Steven Spielberg þar sem sá eiginleiki mannsins að geta hatað er rannsakaður. Selfoss, þar sem lífið á sér